Mothemotle metsotso e 23 hantle fela ka morao ho hora ya borobonga. Nako ka e dumellana le nna le metsotso ya ka e dumellana le nna. Ore ka jeno rona le wena re tle re nke leeto le matla la bophelo lenanong lena la hawa la Makgulong A Matala, lenanong leo le ratang la Makgulong A Matala. Hona le taba eo ke lokelang hore ka jeno ke tle ke bue le wena. Taba e teng re lokela hore re tle re bue ka yona taba ena. A kontumelle hle hona jwale ke tle ke re. Ebang o na le kgwebo e nyane e ngodisitsweng, o ka iphumanela dinyehlisetso ha o bapatsa ho Lesedi FM. Romela email ho ndamase@sabc.co.za. Hona jwale ho fumana dintlha tse toma tsa hore na Lesedi FM le ka thusa ho matlafatsa kgwebo ya hao ka dipapatso jwang. Ke kopa o fa palinyana e kana ya phukujwe tsatsi le leng phukujwe ya tswa ilo tsoma khona o bolaya konyana tse pedi tsa rapolasi ena ya ja ya tsamaya beke latelang ya tswa hape phukujwe bolaya hape tse pedi ya khora ya tsamaya bekeng ya bone molemi a beha leraba a beha konyana haufi le leraba lena e shwileng ya tla phukujwe. Wa itseba phukujwe e tsamaya jwang ha ya dinkung. E ka tsamaya se tsamaya ka lehlakore e sotheha jwalo ka Noa. Phukujwe e ka tsamaya se tsamaya ka mokoko. E tshwana e hula e tsamaya jwalo ka sole la hole le rutule ntwa. E katla e se tsamaya ka mangwala na yona e khasa jwalo ka leseya phukujwe. Mahatla o lefatshe ya fihla itsa e kenya hloere la itshwara leraba ha leraba le itshwara le tsa lerata ya ba rapolasi wa tsoa potlakela lerabeng a tsoa ka sefila a re tlo tlatla matsholo ke tebo moruti ya buang mantswe yana ha re thato ya hao e tla iphete Themotle ha o sena botheo ba bophelo o tsietsing ha o sena morero purpose o philela eng o tsietsing ha o philela ho ngola tlhatlhobo tsa batho ba bang o tsietsing ha o philela o araba dipotso tseo seng tsa hao o tsietsing ha o tsoha o seng o ilo araba le hona o botswa ntho tseo seng tsa hao o tsietsing araba ntho tseo seng tsa hao. 1 o botswa ntho tseo seng tsa hao. 2 o nama ntho tseo seng tsa hao. 3 4 o tlatselletsa ka leshano thongo sa itsebeng ke ya mabenkeleng
bakeng sa ho bapatsa ho Lesedi FM ho bobebe e ka ba radiong kapa ho di-social media tsa rona. Ngola email mme o e romele ho sales@lesedifm.co.za. Lesedi FM ke molelwa ya ba phukujwe ha rapolasi ya fihla ho yona e tshwara e tshwerwe ke leraba o tla phukujwe ha illa iri illa ka leraba illa ka slageitere sena sa itshwereng illa ka leraba lena le itshwereng e blame leraba ha e dumele hore ke yona e ntseng phoso bophelong ba hao ha o sa dumele phoso tsa hao o sa dumele seo se entseng o qala pele jwale ka o blame batho o tshwana le yona phokojwe ena o qala pele ka ho lla ka batho ka moo ba sa o batleng ka teng o lla ka batho ha o batla ho sebetsana le ketso tsa hao ha o batla ho sebetsana le botjena bona ba hao ha o batla ho sebetsana le ho lokisa botjena bona ba hao phokojwe e ne sa batle ebile ha e batle le ho lokisa botjena bona ba yona bao ba meharo baure ebe e qeta diphofotswana tsa motho ha e batle illa ka leraba la motho enwa e re leraba e re ntate ke ka baka la leraba lena o mpona ke le moo ke a iphetela nna ba leraba le a ntshwara yona e re ne e feta leraba la e tshwara phokojwe ya blame ya lla ka leraba ho na le motho ya jwalo bophelong ha no dumela diphoso tsa hae ha no dumela seo a se entseng ha no dumela bobe ba hae le khala ke ka bodumela a kampalla ka motho e mong kampalla ka motho e mong hore o kgona ho tswela pele bophelong dumela bofokodi ba o dumela photso tsa hao lelapa la hao le tamukane le tjena ha o dumele phoso tsa hao o lla ka mosadi wa hao mehlaena wena mme o lla ka monna hao mehlaena lapa la lona le tamukane le mathata le tjena ka botjena bona ba lona ka botjena bona ba lona o mona mo leng teng hona jwale ka attitude ena ya hao e bodileng attitude ena ya hao e nkgang ha o kgone ho dumela hore attitude ya hao ya o bolaya ha o kgone ho dumela hore botjena bona ba hao ya o bolaya ha o kgone ho dumela hore botjena bona ba hao bo etsa hore o ske wa tswela pele bo etsa le hore bophelo ba bo ya menqa ile ngwe ha o kgone ho dumela admit it dumela hore ha o kgone hona jwale o modimo a o kadimme mosebetsi modimo a o file mosebetsi hore ha o kgone ho etsa ntho tse lokelang ho di etsa lapeng ke phoso ya hao o ka ra ntho tse o leng kare ho tsona wena ka bo wena dumela tloela ho lla ka batho tloela ho lla ka hore bonyeo ba o loya bonyeo ha ba o batle mosebetsing bonyeo hey fetola botjena bona ba hao phokojwe la phokojwe a se leraba bothata ko wena a se leraba bothata ko wena a se slageitere bothata ke wena bothata ke wena bothata ke wena bothata ke wena boikgantsho bona ba
ke bona bo bolayang. Botjena bona ba hao ke bona bo bolayang. Wa tseba buwena bona bo leng kare ho bona o bolawa ke bona. Ha ona mo ya nteng ka buwena bona botjena. Buwena bo leng kare ho bona bo nkgela le lewatle. Lewatle, o bona lewatle le kakang. Botjena ba hao bo nkgela lewatle. Bo nkgela lewatle. Ke ka o lewatle le khutlisa dinoka tse ding. Metsi ya dinoka tse ding lewatle pa khutsetsa morao. Ke ka o lewatle ha o kena metsi lewatleng le itseng le lwana ntwa. Lewatle le re ha ke no tla ke tlonka metsi mona a nkgang. Ha ke no tla mona ke tlonkana le metsi a jereng di-pampers tse nkgang. Botjena bona ba hao ke bona bo sentseng family ya hao, ke bona bo sentseng lelapa la hao. Ha le utlwane hona jwale, ha le utlwane, ha le utlwane, ha le utlwane lelokong leo la lona ka baka la botjena bona bo leng teng kara leloko, kara family. Botjena bona bo leng teng, botjena bona ke bona bo le etileng. Botjena bona bo leng teng ke bona bo etsang le hloyane hakana. Botjena bona bo le phelang kara bona. Nako ngona na ro betere kara lelapa. Danger is the best kalakun en die hok. Jy is nie die beste kalakun en die hok nie. Ek sê jou die waarheid. Jy is nie die beste kalakun en die hok nie. Ek sê jou die waarheid nou. Dit is niet. Hai. Botjena bona ba hao bo ya o bolaya, bo ya o lematsa. O keke wa ba le lelapa le phethahetseng. Ke ka ho batho ba sa duli le wena. Ke ka ho batho ba sa duli le wena wa ipotsa ke botjena bona ba hao. Ha ba o batlele botjena bona ba hao. Hobane ha o kgone ho dumela. Wena o right ka dinako tsohle, o dula o nepile ka dinako tsohle, o dula o tseba ka dinako tsohle. E dula e le wena ka dinako tsohle. Che, bophelo ha bojwalo. Bophelo ha bojwalo. Hape leleme la hao le a nkga. Leleme la hao le a nkga dipuo tsa teng. Wa hlaba ka dipuo, hana o kula. O kula, o so kula. Monna a woka kapa mosadi a woka. Mara ntho e tswang ka mo ke kepise lahluweng. Kerekeng ba bile ba o mathisa. Ba o mathisa. O di tshintshile diaparo tsa dikereke tse ding di bolla ka di wardrobe-ong. Ke botjena bona ba hao. Wa tla wa di roka diaparo tsa dikereke. Ha leo aina diaparo tsa mefuta tsa dikereke. Ke botjena bona ba hao. Ba bile ba o lelekile. Ke botjena bona ba hao. Dumela hore o na le bothata, o tla thuseha. Lekgetho Tux ke a bona. Susan ke a bona. Hloka Makhudu, le wena Mpane Sweetness, Mohau Makhalemeli, le Elizabeth Nomvambo ke a bona. Ntabsi re lebogile. Glory to God. Mawila Mureti are kana ko tsohle. Boitumelo ke a leboha. Botjena bona ba hao. Monna mong kore a se a sututswa ka wheelchair, a rwa ka bana, a rwa ka le mosadi. Ba mo hlokometse, mosadi a mo hlokometse. Kore mama ha ke bue ntho ke bua a rwa ke mosadi ya wena o ratana ha isale ke a bona so o etsa a hlokometswe ka tlung, a hlokometswe ba mo hlokometsa morwake o ratana o etsa dintho tse itseng.
monna hlokometse mosadi ya telle monna a morwake ka botjena bona ba hae ne ka botjena ba hae a morwake mosadi a rwake monna ka botjena bona kgantsho le boikgomotso ke lata maine jwa ha ke etsa tjena ke lata maine rata Lo! Ai! Arara do. Ai ba maina. Ntate wa ka dumela Mofokeng e motle. Ntate Motau. Mofokeng. E kakata. Ntate Motau. Ai. Nana la ka jeno lena. Le boima. Le thata haholo Mofokeng. Le boima. Igata nana lena le kokositse phafa. Hallelujah. Le boima. Ntate Motau. Dumela le nna ke pote ka mona ka ho monga polasi. Pota. Kutsa ha ntse di feta. Hallelujah. Yena o a fepa o reka fu. Hallelujah. Reka meriana o hlokometse mohlape wa hae. Empa kutsa ha di a feta. Jole kere hare kere botse hore na nkutsa ha di sela ho kae. Hallelujah. Ntate Motau yena ha o e etsa Morutwa. ebile o e hlopholla. Ne ka re nka batla mo motho a ka kenang teng ore letsatsi la ka jeno lenaneo la Makgulong mohlomong ke tse ke le fumane podcasteng fela ke ka ba ka le fumana ka kotloloho hobane ho na le dintho tseo modimo a di etsang lenaneo la Makgulong. Mme Ntate Motau hantle ke kgotse mantswe a o ileng a feta ka ona phoso ha se leraba. Ai. Phoso ke wena. Ha phoso a se leraba, phoso ke wena kakata. Phoso a se batho bana bao o ba blame. Soga maine. Phoso ke wena. Phoso a sore ba wa mme mosebetsing phoso ke wena. Phoso a sore ha o rate phoso ke wena. Ntate Motau nano lena le nano la ka jeno le batla motho a ipatlisisa hantle. Phoso ha se leraba. Ai. Phoso ke wena. Ntate Motau a re ke re shabane mahlong o sena ka jeno lena. O sena le thono re le loba re ke ra o ka sesoka makgapa. Phoso ke wena. Wena ke wena yo o ileng phoso. A bona ba tlwile pele ha o phoso ke wena. A bona ba se ba tshaba go watamela phoso ke wena. Amen. Ntate Motau hanke ke pote masimong kapo ke pote ho monga polasi ore phokojwe ne se tlwaetse. E tlwaetse ho ya ilo jamo soka bae yona e sebetsa ko teng. Hallelujah. Ke bohloko ke ena ene re ha e tla phokojwe. Ine e tla Ntate Motau ne hata mehato yo motho a kekeng a ba e lemoha.
Auro, o bane chaisa mata o koko. Ipatile mana o ka o dimo shaisitse mana o ka. O bona no re kinkuye mwa teke poko je patile mana o ka o dimo. Shale murtima ine kemanya patile mana o sengona. Yo le nane o la Makgulong le mone more. Shale patile mana. Se la yo hapanga yo na o nana o patile. Impafela inako sa PPC. Impafela inako sa Sahel. Dati mo kawara mga plus na pahense ya wana waselwa. Ay salaraba. Ay salaraba ko dito lena lang sisinya. Ay salaraba. Ay salaraba. Umame di mama na roneri kilo sengona. Elo fakele sefela. Hallelujah. So tsuaro na ko fana ka kele sa hotel. Wanga ka pa wa tshwela. Hallelujah. Date mo tawo ke kgethonya mo America mo. Impani poso hasem sadina. Poso ke hao. Kasheno yo bona na weta halanka fukamo. Apo itekule usara na poso ke man. Amen. Poso ke ha. Amen. Ha se ya mnaino poso ke ha. Poso ke ha. Ndate mtawa so yensole raba. Umkwelo na mkwena kapokonyana yena yo pokoje irata. Tapia isine sa singleno. Ai koi chabela esaje. Hallelujah. Impa ikota iswa. Kasini leo. Ikota. Hallelujah. Date mo tawo wasema kiswile. O polare kasini leo. Ay. Ukana swa. Hallelujah. Ona le tsatsi leo ndate mo tawo re tsa swa ke maraba. Ay. Rona le silo sengwana fela o fana ka metheo ya bophelo. Maine. Jela re fana ka metheo wa bophelo ndate mo tawo ke tla khutlana go yona taba ena mathela bukeng ya mo profeta Ezekiel kgaolo ke 30 ana le meswetse leseng momamedi a go ye ho yona Ezekiel chapter 33 re tlotla ya matemaneng e lengwe verse 6 le chapter 688. Ndate mo tawo re ka ra khutsa le wena Ezekiel 33 verse 6 ha re ka ra khutsa. Are ka ra khutsa. Yes. O ka ba le morato. Yeah. Ha re ka ra thola. Ay. Ore o tshena ka bakala mo tshena mona ba. Hallelujah. We pona haholo. Ay. Right tshena we get that challenge tajana. Ay. Unahana wena kiwe ndate mo tendre bukeng ya mo profeta Ezekiel. Ke ho yona moruti maine. Motemane ya boselela. Haile sebuhudi. Haile sebuhudi. E kare ha se bona le rumo le tla. Se saletse phala. Mme setjhaba se sa eletswe. Le ha le rumo le katla. La ya le mong wa bona. E taba eo o shwile ka bokgopo ba hae. Ke tla batla madi a hae letsohong la sebuhudi. Ke ka hore buang taba tsena re sa tholeng ka tsona. Ha, maina o reng jwale? O banile ntsona modimo le re hae le sebuhudi. E ka ha se bona ka rumoletsa. Mophelo o trawela ntate Mataung. La pala hae le trofela bokaoso ba hae bo tlotimela le rumole yatla. E ka re ha rona re bona re thola. O tla ntsona modimo na le reng. O re ke tla batla madi a hae o sebuhudi. Ntate Mataung bebele re le hoja mothena tlosa ka bokgopo ba hae. Empa e tla batla madi a hae letsohong la sebuhudi. Ntate Mataung re promise hore re shebe mo re shebe na. Hallelujah.
Merere seo sena ka jeno lena gore mamela phoso ga se leraba. Phoso ke wena. Ntate Motaung ke kopa ke dumellwe ka jeno lena ke mpe ke be moqolotsi wa ditaba nke ke etse phokojwe interview. Ntomegelle Ntate Motaung gore nke ke kgame dipotso. Ntate Motaung e re ke kgame phokojwe dipotso ga ke sebe ke me re buang le yena a ka kena dieteng tseo phokojwe e re ke ko kgame dipotso. Ga o bua gore phoso ga se wena. Phokojwe o mahlaeng moo. Phokojwe ke mang a iseng mo ye moo. Phokojwe e re ke ko kgame dipotso na dipotsena ke sa hao na. Phokojwe na sebaka seo le mo tsona ke mo o dulang teng na. Phokojwe hobaneng gore phoso ga se wena. Gore phoso ke leraba. Nna ke na phoso. Phoso ke jwala. Jwala ke bona bo nketisang diphoso. Ke tsena ke ba tjena ka baka la jwala. Jwala bo phoso ga se jwala. Phoso ke wena. Jwala ha bo atla ba fitlha ba kena pokotong ba theolela go wena. Ga Ntate Motaung wena o ikisitse jwaleng. E re nke ke botse phokojwe ha bo mpolelle ha o nna ka leraba le khometse ho gape o kene ka ga leraba. Phokojwe ke a utlwa gore wena o no feta o no feta o ya bakgotsing ba hao jwale leraba la be sele o fofela. Phokojwe a bo mpolelle gona jwale tjena ga ke re bele leraba mona re bonena le tla o qhomela. Phokojwe phoso ke wena. Hola o tla hola neng ka gore be sa no blame batho ba bang, ka gore be sa no blame maemo, ka gore be sa no blame dintho tse phoso ke wena. Ntate Motaung ka jeno lena no lena hale le ke ra sia Ntate Motaung sena le jelo re sakang ra le fetola phoso ke wena. Phoso a semang kapa mang ha ntse tshetshetsa o ya hodimo o ya tlase o blame boloi ha wa loa. Phoso ke wena. Ha o ntse o etsa dintho Ntate Motaung o ya kwana jwale ha di hlawa o imaka sa jwana jwalo ka monga dikolobe a shebileng bana. Phoso ke wena. Lentswe la Modimo le buile le rona le Ntate Motaung la re ha re bona lerumo le tla re bue ka lona re sa letse phala. Hallelujah. Mme re setšhaba se sa eletswe. Hallelujah. La lerumo le kalafa la hlaba yena o tla hloka bokgopo ba hae mpa. Re keke ra thola ka hona Ntate Motaung re keke ra kgutsa re bewe go ba di-watchmen re keke ra kgutsa re tla dula re ntse re bua gore ka nnete phoso ke wena. Go na le dinako tse o utlwisang bohloko ga re ke re di behelele ka thoko re ke re shebe nako ena yeo wena o ikematsang ka yona o nkile sakga wena o sakga bophelo ba gago ga o qeta o blame batho ka gore bophelo ba gago a bo tswele pele empa letsogo la gago le molomong wa gago le pelong ya gago wena ka sebele sa gago o nkile ga mora o kgemetsa le o thua bophelo ba gago ga wa loua o bua nnete. Phoso ke wena. Phoso ke wena. Ntate Motaung wa tseba ne ke tla re nna le momamedi re iketsetse kgotso. Bua maine. Re bukeng ya diprofobea kgaolo ke ya 10. Diprofobea 10. Be se re emisa temaneng ya 16. Ke ho yona moruti maine. Be se fihla re ema Ntate Motaung a re ke re eme temaneng ya 17. Ya 17. Ya elelwang tayo o tshwereng tsela ya bophelo. Butle pele Ntate Motaung. Bibele reng
ya elelwang tayo o tshwere tsela ya bophelo. Ya ke kopa re ke wa ka version ya Mzansi. Ya elelwang tayo O tshwere tsela ya bophelo. le sa bophelo. Kakata. Ya elelwang tayo o fashioneng ya bophelo. Hallelujah. Ya elelwang tayo o na le tshwedi ya bophelo. Hey, tshwere. Ya elelwang tayo empa ke tuta le bile empa. Ya hanang nyatso o a lahleha. Batho hona le batho ba sa batle go nyatsuwa dintho tse ba di etsa. Ha ba batle ha khona ba bangwe ke wa bua eng kapa eng ho bona hobane ba tseba ba etsa eng ba tseba dintho kaofela o ke khore yena o dula a le right ka dinako tsohle ntate wa. Hona le bo Mr. Right, hona le bo Mrs. Right, hona le bo Brother Right, hona le bo Sister Right. Ntate Motau ha ba etse diphoso bona ba kgekisi. Ha o ka wa leka wa eletsa wa nyatsa ntho ba etsa ba hloya. Ha bohloko. Na le batho ba jalo mo eletsa jalo ntate Motau o hopole o leka hore bophelo ba hao ba ha bontlafale a o nyatse motho a motho a o hloye. Oh maine. Fela ke le tsela ntwana wa bona ka tsela e tsamang ka yona e tlo lematsa e tlo ntsakotsi motho o hloye ya pele ya re o tseba haholo ya bobedi ya re o iketsa ka o betere ya boraro ya re o iketsa ka re ha ona ntho sa e tsebeng empane mo bua nnete wane wa bona hore o tlo wela o na le sekoti ka pele ho yena empa ha o re o bua le yena ha batle o hloya. Hallelujah. Ka jano lena moruti maine ke popa bue le nana la Makgulong. Bua ntate. Ha sona na ba in the street kids kaofela. Oh yeah. Ba tswana senge be ba mmile. Oh yeah. Ona le ba hanne go nyatsa. Ba hanne tayo. Ya ba motho wa tswa lapeng wa ngala. Ntate Motau ha sona nyalo kaofela a tweleng o ba na tswana tsutwe. Maine. Kuna le hanne go nyatsa. Hanne go lawa. Yes. Tshwana o tshwe mme ha re ntshwana ha ke rate ntate ha re ntshwana ha ke rate kapo mme re nkampa ka tsamaya ke independent. Maine. Mama la ntate o tsame bile o tseba le sekgowa. Tseba le sekgowa sa hore o independent lenyalo ha le bue ka independence empa lenyalo le bua ka interdependence. Moruti maine o sisa ka sekgowa re emang a ilongwe. Hona taba ya hore o tla ba sesheke se man se le sena ntate Motau bothata ba rona ke hona ke ba hore re hana o ananela ha re entse diphoso empa ne re batla ho opela matsoho re entse hantle mamena haeba o ikemisetsa hore o opele matsoho ikemisetsa hore o kgannelwe. Ntate Maine o tla utlwa motho wa re ha ke entse hantle ha le bui le tlo bua le nna mohlang ke entse mpotso o tla hona gore motho na le karabo eo ha ke etsa hantle le thotse mona mohlang ke entse mpotso le emela mohlang ke entse mpotso hona le batho ba jwalo. Ntate Motau wa tseba re na le dikarabo. Ai Maine. Re na le dikarabo ha dintho di etsahala ha o tshwanetse o thusahala wa tseba o na le mohlahisano mona ya kileng a bua re sethotho le ha se thotse se bohlale hobane se keke sa hlafatsa bothotho ba sona tse di re bua dintho re nahana re bohlale a phele a ipesa moruti maine ka di ba le lentswe la Mzansi ya expose hore hantle rona na re bo mang ka se lona lentswe la Modimo le re phoso a se le raba. E tshware mo ntate Maine ke mabenkeleng kopa tshwarelo haholo borakgwebo ba batlile ba re tshwara hanyane fela. Bakeng sa ho bapatsa ho Lesedi FM ho bobebe e ka ba radiong kapa ho di-social media tsa rona ngola email mme o e romele ho sales@lesedifm.co.za. Lesedi FM ke molelo. Ntate Maine hona le batho bao maphelong a bona o kekeng wa ba advisor re be ntshwarele mo mamedi hobaneng ke bua puo eo jwale ho Lesedi FM ho ba tshwantse ke bue Sesotho hona le batho bao bophelong
o keke wa mo fa advice o na le tsela ye wa tla o araba ka yona o keke wa montsha tsela ho na le motho e mong ya o keke wa nyatsa ntho tse itseng le tse itseng ho yena ho ya ka moo Bibele e buang ka teng mona ho verse 17 e reng empa ya hanang nyatso o a lahleha ai Ntate Matomba teng batho ba jwalo. ai ba teng hlenda Ya yonda te amari batho ele tsaba o batho. Ne ba hladula ba ntse ba lla ka maemo ba lla ka tikoloho ba lla ba tsaka ba tsama taung yes o bua nnete ke rona amen re kenyang ka hara dintho yes re ka tsere ba ka o blame maemo re ai no uchena hai kile ka ba le fokoti hey kile ka ba le fokodi kile ka utlwa tsile le ntate moteng bana ke na una go ya hore nke perena ke behelle ka thoko ke tsamae ka maoto eya moruti ke tsamae ka maoto mme ntate moteng ke ya mo ba batho ba ke ba ipolela hore na ke ma bana ha o hloka ha oh yeah ya re ke pala mitekesi ntate moteng ka utlwa motsena bua wa tseba a titibetse o ma ka utlwa bohloko oh shit ka utlwa ona ka lenyalo la ka le senyehile eban no tshena go bona lenyalo la ka le senyehile yena ye mo a bua le yena o re yena monna ke ingwe sa tsena monna re ne re ile kae a ke re ke bona motho enwa a dithopola yabo ebile bona hore le modimo mona ke ithaba maine ai o reng jwale ke re nna ke imanelletse ke itholetse ke maine Pula ya ba sena fuka hao. Ye ba ka banna ka taxi. Nda mo taung we ya bona motho ma le pula ena. Ari van. Ei ba thundo we. Ore ha ba tloa tanimeng. Ke ha tama le motho. Oh Ya bona motho ena ona. Ke no potom pinyana la dula o. Ai bua maine. Dirishamo da demataung ati na boema nzenga fedela le mothelwa ona le mothantseng nka di photo maine ngile fono nka di photo o tlo tsena ke renda demataung na di mamele motho wa ntsa no tshena ke la hletse ke lenyalo go ba tswana ke se lenyalo se le ba yetsa yo le kutla fa le a blame le yena mothima e batho o ha ba fika mona le botompi la bona a ke ba ga le dintho tsa di etsang ka monda te metang ke nna le wena tsini a o se bana go ye wa khobora maine ko pula tsena tsa maiketsetso tsena ai wena wa dinga ha sala sala ile patu motana o motana ha ke pula a chi kan ha o ka ki se ha se yana ntse ke le yona motho man ye wa tsaba ka renka pelo ka tlola pele ka go laile ba o laile o tla tswela o a gala ka tshotse ke le mo ka pelo ka ba o laile ai maine ona le mosadi wa tsitsita ai maine ba o laile ai ntate mothaunjale o llela yena hore ona jale batho ba dile ka la ka batho ba ntile dinepe la ka hore o nole bakeng se fosahetseng wa etsa ntho fosahetseng jale batho ba bona ntho fosahetseng ba pepesa ntho fosahetseng jalo wala o llela hai mama nna ke la bese ke fokola ha butiela itse ha bua le nna ka fokola ka wena sodula o fokodisa ke Teboho o fokodisa ke Jacob o fokodisa wena o dula o fokola ke ashimanye wathi how o robatla mosebetsi tulong e itseng wa fokola o ya kae wa fokai wena o dula o fokola ke Nde motho o na le batho ba seng ba blame bofokodi wa tseba bofokodi le bona se bohana bo hae o nke ya tsa bentse seng raka hallelujah ha o fokole o stone
Ntate Maine ke ne ke fana ka figile molomo re it's not over re lokela ho siya re o fetsela hona jwale Maine mo fetsela re se rilo kwala hore a tsamaye tsela efe ntate Motau re ke ra siya mo mamedi ya lefela o ka kata mre le yena mo bekara ha khado ha bobombo aneng a boyetsa amen a etsa kapteno lo ka ho loka amen yena o pholosa moya wa hae Maine empa ne go salang ke ona o tshwanetse o bolele ka molomo wa hao gore o yentse phoso amen Hona motho mo nya tla a o bolella ka molomo wa hae gore wena o entse phoso tshwanetse o ananele haeba o batla o fola o tshwanetse wena o ananele o bue ka molomo wa hao ntate Motau hona le mohlang Paulus a kile nga bolella phuteo ya Roma bukeng ya Roma kgaolong ya 10 o re ekare ha o bolela ka molomo wa hao wena o bolele ka molomo wa hao ntate Motau le tsatsile nkile ka utlwa Johane a bua mantswe ana re ha re ipolela melato le dibe Jehova o tsepile gore a ka re pholosa momamedi wa nku o re hona moruti taba yona yo ka e bukeng ya pele ya Johane kgaolo ke ya borobong gore ha re ipolela melato le dibe tsa rona modimo wa tsepela o lokile gore o re tshwarele dibe le o re shatswe bogopo botlhe ntate Motau re tshwanetse e be rona ba bolelang ka melomo ya rona momamedi ska ba wa sama no le wena re santshane re qetela Paulus hape bukeng ya Roma kgaolo ke 10 le na le metseme di tmane nya pelo ka ka le bana beso ke a le rapela ka sheka me hauhelo ya modimo gore le ke no bele mmele ya lona be se shabelo se pela se ha ba sa khatlisa modimo gore ke a tsele tsele tsone senga ke bana nya bo bedu hape le sike na ipapisa le lefatshe le pele fetwe ka ntshafalo ya kelello momamedi mamela go fetwe le nna wena ha re fetwe ka ntshafalo ntate ka ditso morena Jesu re leboa Maine ntate re thusa hetse amen gore re no bua ka melomo ya rona amen me re dumelle dikelello tsa rona di ntshafala re tlwelle go ithetsa ntate a go re fe pelo ya hao re tlwelle blame batho ntate re tlwelle blame le bano le bona tsebile ba khatetse ba ba kenya dintho tse seng tsa bona ntate re phamisa bogolo ba hao ka ditso le lekela morena Jesu re nka taolo tloka jeno me re fa wena mosebetsi o nke taolo e felletseng ka ditso la morena Jesu Christ amen ntate moruti Maine re a leboa ntate Motau ira ke tloa me laitsa ntse kena mona amen ba re motho yo ne a ne di kopana le yena taxi e mongwe ngotse mona re e shile ba molaile a mamangedi butla ke re se re lokisitse taba ila le kingana a re ba molaile amen hai momamedi ntate Motau ha re se modimo sebaka e se mosebetsi ha re fe modimo sebaka a etse mosebetsi momamedi manane wa Makgulong A Matala o gona wa reka o ithekele wona o be le nako ya gore dule fatshe o a mamele motho e motle re mmona mo re leng teng ka o criticize-uwa me o nke kritiki eo o ikahe ka yona o dumele le phoso tsa hao modimo a o etse hantle ithekele lenaneo lena mananeo otlhe a Makgulong A Matala a o fang motheo wa bophelo ithekele wona ke thuso Motaung le Dr. Maine ba reng modimo a o etse hantle